Le chat qui s'en va tout seul de Rudyard Kipling. Hâtez-vous d'ouïr et d'entendre, car ceci fut, arriva, devint et survint, au mieux aimé, au temps où les bêtes apprivoisées étaient encore sauvages. Le chien était sauvage et le cheval était sauvage, et la vache était sauvage et le cochon était sauvage. Et ils se promenaient par les chemins mouillés du bois sauvage, tous sauvages et solitairement. Mais le plus sauvage de tous était le chat. Il se promenait seul et tout lieu se valait pour lui. Naturellement, l'homme était sauvage aussi. Il était sauvage que c'en était affreux. Il ne commença à s'apprivoiser que du jour où il rencontra la femme, et elle lui dit qu'elle n'aimait pas la sauvagerie de ses manières. Elle s'arrangea pour y coucher, une jolie caverne sèche au lieu d'un tas de feuilles humides. Elle poudra le sol de sable clair, et elle fit un bon feu de bois au fond de la caverne. Puis elle pendit une peau de cheval, la queue en bas, devant l'entrée de la caverne, et dit « Essuie tes pieds, mon ami, quand tu rentres, nous allons nous mettre en ménage. » Ce soir, mieux aimés, ils mangèrent du mouton sauvage, cuit sur les pierres chaudes et relevé d'ail sauvage et de poivre sauvage, et du canard sauvage farci de riz sauvage et de fenouil sauvage et de coriandre sauvage, et des os à moelle de taureau sauvage et des cerises sauvages, avec des arbousses de même. Puis l'homme, très content, s'endormit devant le feu, mais la femme resta éveillée à peigner ses cheveux. Elle prit l'épaule du mouton, la grande éclanche plate, et elle en observa les marques merveilleuses. Puis elle jeta plus de bois sur le feu et fit un sortilège. Ce fut le premier sort qu'on eût fait sur la terre. Là-bas, dans les bois mouillés, tous les animaux sauvages s'assemblèrent où ils pouvaient voir de loin la lumière du feu, et ils se demandèrent ce que cela signifiait. Alors, Cheval Sauvage piaffa et dit « Ô mes amis, et vous mes ennemis, pourquoi l'homme et la femme ont-ils fait cette grande lumière dans cette grande caverne? Et quel mal en souffrirons-nous » Chien Sauvage leva le museau et renifla l'odeur du mouton cuit et dit « J'irai voir, je crois que c'est bon. Chat, viens avec moi. » « Nenni, dit le chat. Je suis le chat qui s'en va tout seul et tout lieu se valent pour moi, je n'irai pas. Donc c'est fini nous deux, dit Chien Sauvage, et il s'en fut au petit trot. Il n'avait pas fait beaucoup de chemin que le chat se dit tout lieu se valent pour moi, pourquoi n'irais-je pas voir aussi, voir, regarder, puis partir à mon gré. C'est pourquoi, tout doux, à pied de velours, il suivit Chien Sauvage et se cacha pour mieux entendre. Quand Chien Sauvage atteignit l'entrée de la caverne, il souleva du museau la peau de Cheval Sauvage et renifla la bonne odeur du mouton cuit. Et la femme, l'œil sur les clenches, l'entendit et rit, et dit « Voici le premier, sauvage enfant des bois sauvages, que veux-tu donc ?» Chien Sauvage dit « Ô mon ennemi, femme de mon ennemi, qu'est-ce qui sent si bon par les bois sauvages ?» Alors la femme prit un os du mouton et le jeta à Chien Sauvage et dit « Sauvage enfant du bois sauvage, goûte et connais. » Chien Sauvage rongea l'os et c'était plus délicieux que tout ce qu'il avait goûté jusqu'alors. Il dit « Ô mon ennemi, femme de mon ennemi, donne-moi un autre. » La femme dit « Sauvage enfant du bois sauvage, aide mon homme à chasser le jour et garde ce logis la nuit, et je te donnerai tous les os qu'il te faudra. » Ah, dit le chat aux écoutes, voici une femme très maligne, mais elle n'est pas si maligne que moi. Chien Sauvage entra rampant dans la caverne et mit sa tête sur les genoux de la femme, disant « Oh mon ami, femme de mon ami, j'aiderai ton homme à chasser le jour et la nuit je garderai la caverne. » Tiens, dit le chat aux écoutes, voilà bien un sot chien. Et il repartit par les chemins mouillés du bois sauvage, en remuant la queue, et tout seul, mais il ne dit rien à personne. Quand l'homme se réveilla, il dit « Mais que fait Chien Sauvage ici ?» Et la femme dit « Son nom n'est plus Chien Sauvage, mais premier ami. Car il sera maintenant notre ami à jamais et pour toujours.
prends-le quand tu vas à la chasse. » La nuit d'après, la femme fut coupée à grandes brassées vertes de l'herbe fraîche au pré riverain et la sécha dans le feu. Cela fit une odeur de foin, et la femme, assise à la porte de la grotte, tressa un licol en lanière de cuir et regarda l'éclanche, le grand os de mouton plat, et fit un sortilège. Elle fit le second sort qu'on eût fait sur la terre. Là-bas, dans les bois sauvages, tous les animaux se demandaient ce qui était arrivé à Chien Sauvage. À la fin, Poulain Sauvage frappa du pied et dit « J'irai voir et rapporter pourquoi Chien Sauvage n'est pas revenu. Chat, viens avec moi. » « Ni, dit le chat. Je suis le chat qui s'en va tout seul et tout lieu se valent pour moi. Je n'irai pas. » Mais tout de même, il suivit Poulain Sauvage, tout doux, à pas de velours, et se cacha pour mieux entendre. Quand la femme entendit Poulain Sauvage qui butait en marchant sur sa longue crinière, elle dit et rit. « Voici le second, Sauvage, enfant du bois sauvage, que me veux-tu » Et Poulain Sauvage dit « Ô mon ennemi, femme de mon ennemi, où est Chien Sauvage ?» La femme rit, ramassa l'éclanche et le regarda, puis dit « Sauvage, enfant du bois sauvage, tu n'es pas venu pour Chien Sauvage, mais pour le foin qui sent bon. » Et Poulain Sauvage, qui butait en marchant sur sa longue crinière, dit « C'est vrai, donne-moi à manger. » La femme dit « Sauvage, enfant du bois sauvage, courbe la tête et porte le présent que je te donne ici. À ce prix, mangeras-tu l'herbe merveilleuse 3 fois le jour ?» « Ah, dit le chat aux écoutes, voici une femme très maligne, mais elle n'est pas aussi maligne que moi. » Poulain Sauvage courba la tête et la femme glissa par-dessus le licol de cuir tressé, et Poulain Sauvage souffla sur les pieds de la femme et dit « Ô ma maîtresse, femme de mon maître, je serai ton esclave à cause de l'herbe merveilleuse. »« Hein, dit le chat aux écoutes, en voilà un sot poulain. » Et il s'en retourna par les chemins mouillés du bois sauvage, en remuant la queue, et tout seul, mais il ne dit rien à personne. Quand l'homme et le chien revinrent de la chasse, l'homme dit « Mais que fait le poulain sauvage ici ?» Et la femme dit « Mais il ne s'appelle plus poulain sauvage, mais premier fidèle, car il nous portera de place en place, désormais et toujours. Monte sur son dos quand tu vas à la chasse. » Le jour après, la tête haute pour que ses cornes ne se prennent pas aux branches des arbres sauvages, Vache Sauvage vint à la caverne, et le chat suivit, se cachant comme avant. Et tout arriva tout à fait comme avant, et le chat dit les mêmes choses qu'avant, et quand Vache Sauvage eut promis son lait à la femme tous les jours en échange de l'herbe merveilleuse, le chat s'en retourna par le chemin mouillé du bois sauvage, en remuant la queue, et tout seul, juste comme avant. Mais il ne dit toujours rien à personne. Et quand l'homme, le cheval et le chien revinrent de la chasse et demandèrent les mêmes questions qu'avant, la femme dit « Son nom n'est plus Vache Sauvage, mais nourricière du logis. Elle nous donnera le bon lait tiède et blanc, désormais et toujours, et je prendrai soin d'elle pendant que toi, premier ami et premier fidèle, vous serez à la chasse. » Le jour après, le chat attendit voir si quelque autre chose sauvage s'en irait à la caverne, mais rien ne bougea dans les chemins mouillés du bois sauvage. Alors le chat s'en fut tout seul, et il vit la femme qui trayait la vache, il vit la clarté du feu dans la caverne, il sentit l'odeur du lait tiède et blanc. Chat dit « Ô mon ennemi, femme de mon ennemi, où Vache Sauvage est-elle allée ?» La femme rit et dit « Sauvage enfant du bois sauvage, retourne au bois d'où tu viens, car j'ai rattaché mes cheveux, j'ai serré les clenches magiques et nous n'avons plus besoin dans notre caverne d'amis ni de serviteurs. » Chat dit « Mais je ne suis pas un ami et je ne suis pas un serviteur. Je suis le chat qui s'en va tout seul et je désire entrer dans votre grotte. » La femme dit « Alors pourquoi n'es-tu pas venu la première nuit avec premier ami ?» Chat se fâcha très fort et dit « Chien sauvage a-t-il fait des comptes sur moi ?» Alors la femme rit et dit « Tu es le chat qui s'en va tout seul, et tout lieu se valent pour toi. Tu n'es ami ni serviteur, tu l'as dit toi-même, va-t'en donc, puisque tous les lieux se valent, te promener à ton gré. » Alors, Chat fit semblant de regretter et dit « N'entrerai-je donc jamais dans la grotte ? Ne m'assoirai-je jamais près du feu qui tient chaud ? Ne boirai-je jamais le lait tiède et blanc ?
Vous êtes très sage et très belle. Vous ne devriez pas faire de mal, même à un chat. » La femme répondit. Je savais que j'étais sage, mais belle je ne savais pas. Soit, nous ferons un marché. Si jamais je prononce un seul mot à ta louange, tu pourras entrer dans la grotte. Et si tu en prononces deux, dit le chat. Cela n'arrivera jamais, dit la femme. Mais si je dis 3 mots à ta louange, tu pourras laper le lait tiède et blanc 3 fois le jour, à jamais. Alors le chat fit gros dos et dit « Que le rideau qui ferme ta grotte, le feu qui brûle au fond et les pots à lait rangés près du feu soient témoins à ce que j'ai juré, à ce qu'a juré mon ennemi, femme de mon ennemi. » Et il s'en alla par les chemins mouillés des bois sauvages, remuant la queue, et tout seul. Cette nuit-là, quand l'homme, le cheval et le chien revinrent de la chasse, la femme ne leur parla pas du marché qu'elle avait fait avec le chat parce qu'elle avait peur qu'il ne leur plût point. Chat s'en alla très loin et se cacha parmi les mousses mouillées des bois sauvages, tout seul, à son gré, pendant très longtemps, si long que la femme n'y pensa plus. Seule, la chauve-souris, la petite souris chauve, qui pendait tête en bas à l'intérieur de la grotte, sut où il se cachait, et tous les soirs s'en allait voltant lui porter les nouvelles. Un soir, Chauve-souris dit « Il y a un bébé dans la grotte. Il est tout neuf, rose, gras et petit. » Et la femme en fait grand cas. « Ah, dit le chat aux écoutes. Et le bébé, de quoi fait-il cas ? Il aime les choses moelleuses, douces et qui chatouillent. Il aime des choses tièdes à tenir dans les bras en s'endormant. Il aime qu'on joue avec. Oui, il aime tout cela. » « Ah, dit le chat aux écoutes. Alors mon temps est venu. » La nuit après, Chat s'en vint par les chemins mouillés du bois sauvage et se cacha tout contre la grotte jusqu'au matin, où l'homme, le cheval et le chien partirent pour la chasse. La femme faisait la cuisine ce matin-là et le bébé pleurait et l'empêchait de travailler. C'est pourquoi elle le porta hors de la grotte et lui donna une poignée de cailloux pour jouer, mais bébé continua de pleurer. Alors le chat avança sa patte, pelote, et toucha la joue du bébé, qui fit risette. Et le chat se frotta contre les petits genoux dodus, et chatouilla du bout de la queue sous le petit menton gras, et le bébé riait. Et la femme, l'entendant, sourit. Alors la chauve-souris, la petite souris chauve qui pendait la tête en bas, dit « Ô mon hôtesse, femme de mon hôte et mère du fils de mon hôte, un sauvage enfant des bois sauvages est là qui joue très bellement avec votre bébé. » « Béni soit-il, quelque nom qu'on lui donne, dit la femme en se redressant. J'avais fort à faire ce matin et il m'a rendu service. » À cette même minute et seconde, mieux aimée, la peau de cheval séchée qui pendait la queue en bas devant la porte de la caverne tomba, wouch, à cause qu'elle se rappela du marché conclu avec le chat. Et quand la femme alla pour la raccrocher, vrai, comme je le dis, voilà qu'elle vit le chat installé bien à son aise dans la grotte. « Ô mon ennemi, femme de mon ennemi et mère de mon ennemi, dit le chat. C'est moi, car tu as prononcé un mot à ma louange et maintenant je puis rester dans la grotte. Désormais et toujours, pas moins. Je suis le chat qui s'en va tout seul et tout lieu se valent pour moi. » La femme fut très en colère et serra les lèvres et prit son rouet et se mit à filer. Mais le bébé pleurait, et le bébé pleurait que le chat fût parti, et la femme n'arrivait plus à le faire taire, car il gigotait et se débattait et devenait violet. « Oh, mon ennemi, femme de mon ennemi et mère de mon ennemi, dit le chat, prends un bout du fil que tu files, attache-le à ton fuseau et laisse-le traîner par terre. Je te montrerai une magie qui fera rire ton bébé aussi fort qu'il pleure à présent. » « Je vais le faire, dit la femme, parce que je suis à bout, mais je ne te dirai pas merci. » Elle attacha le fil au petit fuseau d'argile et le fit traîner par terre. Alors le chat courut après, lui donna des coups de patte, et fit des culbutes et l'envoya par-dessus son épaule. Elle le poursuivit entre ses pattes de derrière et fit semblant de le perdre. Il fonça dessus de nouveau jusqu'à ce que le bébé rit aussi fort qu'il avait pleuré, et joua d'un bout de la grotte à l'autre tant qu'il fut là, et s'installa pour dormir avec le chat dans ses bras.
Maintenant, dit Chat, je chanterai au bébé une chanson qui l'empêchera de s'éveiller d'1 heure. Il se mit à ronronner tout bas, tout doux, tout doux, tout bas, jusqu'à ce que le bébé s'endormît. La femme sourit et les regarda tous deux et dit « Voilà qui fut très bien fait. Nul doute que tu sois très habile, ô chat. » À la minute, à la seconde, mieux aimé, la fumée du feu au fond de la grotte descendit tout à coup de la voûte. Pof! Parce qu'elle se rappelait le marché fait avec le chat, et quand elle se dissipa, vrai comme je le dis, voici le chat bien installé, bien aise auprès du feu. Ô mon ennemi, femme de mon ennemi et mère de mon ennemi, c'est moi, car pour la seconde fois tu as parlé à ma louange, et maintenant j'ai le droit de me mettre auprès du feu qui tient chaud, désormais et toujours. Pas moins, je suis le chat qui s'en va tout seul et tout lieu se valent pour moi. Alors la femme fut très en colère et défit ses cheveux, remit du bois sur le feu, sortit le grand os des clenches, et se mit à faire un sortilège qui l'empêcha de dire un 3e mot à la louange du chat. Ce n'était pas une magie à musique, mieux aimée, c'était une magie muette. Et bientôt il fit si tranquille dans la grotte qu'un petit, tout petit bout de souris sortit d'un coin noir et traversa en courant. « Ô mon ennemi, femme de mon ennemi et mère de mon ennemi, dit le chat, cette petite souris fait-elle partie de ton sortilège ? » « Oh, oh, oh là là, oh, au secours, non, certes !» dit la femme en laissant tomber les clenches et en sautant sur l'escabeau devant le feu et en rattachant ses cheveux dardard, de peur que la souris n'y grimpât. « Ah, dit le chat ouvrant l'œil, alors la souris ne me fera pas de mal si je la mange. »« Non, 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 dit la femme, rattachant ses cheveux, mange-la vite et je t'en serai reconnaissante à jamais. » Chat ne fit qu'un bond et goba la petite souris. Alors la femme dit « 1000 fois merci. Le premier ami lui-même n'attrape pas les petites souris aussi vivement. Tu dois être très habile. » À la minute, à la seconde, mieux aimé, le pot à lait qui chauffait devant le feu se fendit en deux. Pfft ! Parce qu'il se rappela le marché conclu avec le chat. Et quand la femme sauta à bas de l'escabeau, vrai comme je le dis, voilà le chat qui lapait le lait tiède et blanc resté au creux d'un des morceaux. Ô mon ennemi, femme de mon ennemi et mère de mon ennemi, dit le chat, c'est moi. Car tu as dit 3 mots à ma louange et maintenant je pourrais boire le lait tiède et blanc 3 fois le jour à tout jamais. Mais pas moins, je suis le chat qui s'en va tout seul, et tout lieu se valent pour moi. Alors la femme rit, et mit devant le chat un bol de lait tiède et blanc, et dit « Ô chat, tu es aussi habile qu'un homme, mais souviens-toi, ton marché ne fut conclu avec l'homme ni le chien, et je ne sais pas ce qu'ils feront en rentrant. »« Que m'importe, dit le chat, pourvu que j'ai ma place dans la grotte près du feu et mon lait tiède et blanc 3 fois le jour, je ne me soucie pas de l'homme ni du chien. » Ce soir-là, quand l'homme et le chien rentrèrent dans la grotte, la femme leur dit l'histoire du marché, tandis que le chat, assis au coin du feu, souriait en écoutant. Alors l'homme dit « Oui, mais il n'a pas fait de marché avec moi, ni avec tous les hommes qui me ressemblent. » Alors il retira ses 2 bottes de cuir, il prit sa hachette de pierre, ce qui fait 3, et les rangea devant lui, et dit « Maintenant nous ferons marcher à notre tour. Si tu n'attrapes pas les souris tant que tu seras dans la grotte à jamais et toujours, je te jetterai ces 3 choses partout où je te verrai, et de même feront après moi tous les hommes qui me ressemblent. » Dit la femme aux écoutes, « Tu es très habile, chat, mais pas autant que mon homme. » Le chat compta les 3 choses, elles avaient l'air très dures et très bosselées. Et il dit « J'attraperai des souris tant que je serai dans la grotte à jamais et toujours, mais pas moins. Je suis le chat qui s'en va tout seul, et tout lieu se valent pour moi. »« Pas tant que je serai là, dit l'homme. Si tu n'avais pas dit ces derniers mots, j'aurais serré ces choses pour jamais et toujours, mais à présent je te jetterai mes 2 bottes et ma hachette de pierre, ce qui fait 3, toutes les fois où je te rencontrerai, et ainsi feront après moi les hommes qui me ressemblent. » Et alors le chien dit « Attends une minute, il n'a pas fait de marché avec moi, ni avec tous les chiens qui me ressemblent. » Et il montra les dents et dit « Si tu n'es pas gentil pour le bébé pendant que je suis dans la grotte, je te courrai après jusqu'à ce que je t'attrape, et quand je t'attraperai, je te mordrai, et ainsi feront avec moi tous les chiens qui me ressemblent. »« Ah, dit la femme aux écoutes, c'est là un très habile chat, mais pas autant que le chien. » Chat compta les crocs du chien, ils avaient l'air très pointus.
Et il dit: Je serai gentil pour le bébé tant que je serai dans la grotte, et pourvu qu'il ne me tire pas la queue trop fort. À jamais et pour toujours. Mais pas moins. Je suis le chat qui s'en va tout seul, et tout lieu se valent pour moi. Pas tant que je suis là, dit le chien. Si tu n'avais pas dit ces derniers mots, j'aurais refermé ma gueule pour toujours et à jamais. Mais à présent, je te ferai grimper aux arbres, en quelque endroit que je te trouve. Et ainsi feront après moi tous les chiens qui me ressemblent. Alors, l'homme jeta ses 2 bottes et sa hachette de pierre, ce qui fait 3, et le chat s'enfuit hors de la grotte, et le chien courut et le fit monter aux arbres. De ce jour à celui-ci, mieux aimé, 3 hommes sur 5 ne manqueront jamais de jeter des choses à un chat quand ils le rencontrent, et tous les chiens courront après et le feront grimper aux arbres. Mais le chat s'en tient au marché de son côté pareillement. Il tuera les souris, il sera gentil pour les bébés tant qu'il est dans la maison et qu'il ne lui tire pas la queue trop fort. Mais quand il a fait cela, entre-temps, et quand la lune se lève et que la nuit vient, il est le chat qui s'en va tout seul, et tout lieu se valent pour lui. Alors il s'en va par les chemins mouillés du bois sauvage, sous les arbres ou sur les toits, remuant sa queue, et tout seul.